welcome back to my channel. I'm doing something a little bit different in the run up to Christmas. From the 20th to Christmas Day, I'm going to release a video every day doing something that's maybe a little bit different than what I've done before. So to start with, for day one, hello, I'm going to be looking at some interviews of actor pairings that I've really enjoyed seeing on screen since I started watching BL back in May. My friend Alex picked these out for me. I've not looked into them at all, but I did specify the kind of pairings that I would want to see interviews from. So we've got obviously we've got Boon and Prem. We've got SantaEarth, who I've been watching in my only 12%, but I've seen them a lot on TikTok and Twitter and things before, so I feel like I already like them quite a lot anyway. We've got FirstKhaotung from The Eclipse. We've got JimmySea, who I saw in Vice Versa. EarthMix, who I first saw in Tale of a Thousand Stars. And FortPeat, who I saw together in Love in the Air. So these are just some of the actor pairings that I've really enjoyed seeing together. So I thought I would just watch these interviews and get to know them a little better. So that's what I'm gonna do. We're just gonna go in order. BounPrem. Let's go. สวัสดีครับบุญนะครับผมเปรมครับผมยังไม่ได้มีแพลนเนาะยังไม่ได้มีแพลนเพราะตอนนี้เราแบบกะจะโฟกัสที่เชือกป่าน BT And doing a damn good job if I might say so myself. โปรเจกต์ที่จะปล่อยเร็วๆนี้ก็คืออีเวนต์ซันครับผมใช่ก็ขอโฟกัสแค่2โปรเจกต์นี้ก่อนเนาะใช่ครับส่วนหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีใช่ครับผมเพราะเรา2คนอาจจะมีงานอย่างอื่นที่ตามมาหลังจาก BT นะแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรบ้างในแนวไหนบ้างใช่ครับผม Cute. เซอร์ไพรส์นะฮะคือถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิใช่ไหมช่วยจ่ายค่าบ้านไงเอางั้นเลยพี่ก็11 ล้านช่วยจ่ายสัก10 ล้านงั้นคอนโดผมพี่เขาช่วย They're wearing ได้คุ้มอยู่ Wait. I've just realised this is Purple Pearl. They're wearing these outfits are from that poster. I've got 3 BounPrem posters on my wall and they're in these outfits. So this is from the magazine that I bought. I've got a Purple Pearl magazine with a spread of these guys. I didn't even realise. That's really cool. I was like, why do I recognise their outfits so much? They're literally behind me. ใช่ครับผมส่วนเปรมเขาก็มีถามบ้างแหละแต่แบบเปรมเขาจะไม่อยากไม่เจาะหูเนาะผมก็เลยแบบน่าคิดแบบนี้แต่เนี่ยวันก่อนผมไปเดินสยามยังอยากเจาะหูเลยพูดจริงขอแม่ก็ให้แล้วนี่แม่ให้แล้วแต่แค่ตอนนี้คือถ้าสมมติเจาะผมแค่ขี้เกียจดูแลเพราะว่านี่เคยเจาะมาแล้วรอบนึงไงแล้วแบบโอ้โหเลือดสาดไม่ไหวก็เลยเดี๋ยวบอกมันมีเคล็ดลับนี่ดูกี่รูนี่8 รูอยู่บนหูไม่เคยเป็นไรเลย No discomfort when you got an industrial piercing? I don't believe that for a second. จริงๆเพิ่งคุยกันไปเลยก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยเราอาจจะไปแฮงเอาท์กันที่ต่างประเทศแต่ว่าต้องรอดูก่อนว่าคิวเป็นไงบ้างตรงกันหรือเปล่าได้ติดเรื่องคิวแต่น่าจะมีแง้มอย่าใช้คำว่าแง้มไม่รู้ทำไมนักข่าวชอบพี่บุญกับพี่เบลช่วยแง้มหน่อยค่ะแง้มเขาเรียกว่าเราเป็นประตูแง้มใช่ครับผมก็เปรยไว้แล้วกันว่าแบบไปเที่ยวที่หนึ่งที่ไม่ใช่ประเทศไทย I love them though. I love them so much. I love them so much. เยอะนะครับผมตั้งแต่วันแรกที่เจอก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นหนุ่มขี้เมาไม่ใช่ชอบเที่ยวไม่ใช่ขี้เมาชอบเที่ยวชอบไปโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้จักมานานๆมากขึ้นคือด้วยความที่ทำงานนี่แหละคือเขาก็มีระเบียบวินัยมากขึ้นงานก็คืองานตรงเวลาคือง่ายๆคือรู้สึกว่าพี่หมุนเขาโตขึ้นในทุกๆวันครับผมที่เจอนะใช่ต้องบุญหรอ They're too adorable. ครั้งแรกที่เจอเขาจะเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยเอาอะไรอ่ะให้ทำนู่นก็ไม่เอาให้เต้นก็ไม่ได้ก็เต้นงอแงกของเขานั่นแหละแต่แบบพอเหมือนเขาเรียกว่าพอทำงานเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเห็นคนอื่นที่เก่งกว่าแล้วพอแบบไปอยู่บนสเตจเดียวเขาอ่ะเราไม่แบบเราทำไม่ได้เท่าเขาอ่ะเขาก็เลยแบบพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้แบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบอันไหนไม่ได้เขาจะเริ่มถามแล้วทำยังไงพี่เอาจนกว่าจะได้อะไรเงี้ยเขาดูมีความตั้งใจมากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นดูโตขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเป้าหมายในชีวิตเยอะขึ้นใ
ใช่ผมเหมือนเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้เอาอะไรเขาก็ไปเรื่อยๆของเขาล่องลอยเรื่องเที่ยวก็เผาลงเยอะแล้วลงเยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะโอ้ตอนนี้แทบเรียกไม่แทบ ก็มีบ้างช่วงนี้ น้อยมาก มีช่วงนี้มีช่วงนี้ มีช่วงนี้ที่ค่อยกลับมาใช่แต่แบบเมื่อก่อนก็คือทำแต่งานอย่างเดียวเลยครับผมก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นเยอะจากเด็กแบบตัวเล็กๆตัวน้อยๆแค่ในเวลาแค่3 ปีใช่เขาแบบมีพัฒนาการดีขึ้นเยอะ That's really sweet. I love how well they know each other. They know each other's like strengths and weaknesses and what they've wanted to improve on and โอ stuff. เคได้ละหล่อรวยเปย์ หมดหล่อให้ได้เด็กอะเด็กไปหมดเลยเนี่ยแค่เขาทำมือแค่นี้ยังเหมือนเด็กเลยวันนั้นตั้งกี้ไปส่องกระจกห้องน้ำก็ยืนยิ้มอยู่ในห้องน้ำส่องหน้าตัวเองอะคือเขาอะพยายามแล้วก็คำที่3คำว่าเท่ใช่ไหมเขาพยายามจะเท่เว้ยแต่แบบมันไม่ได้ด้วยดูเนี่ยดูลุคเขาดิมันเหมือนเด็กไปหมดดูจากนิ้วก็เหมือนเด็กอะเนี่ยมันทำอะไรมันก็น่ารักไปหมดแต่เขาพยายามทำให้ There's just something so nice about how much they pay attention to each other now, and how much they know about each other. ไปนี้เมืองนี้เสร็จปุ๊บวันต่อมาไปเมืองนี้พักสักวันแล้วกันใช่ เรื่องกลัวแมงสาบโอ้โหแบบ With good reason. Yeah. ลายเห็นแมงสาบคือแบบไล่ทุกแบบไม่เอาแมงสาบคือไม่ได้เลยแบบไม่ชอบอะไรหลายๆอย่างผมไม่กลัวเลยงูตุ๊กแกที่เขาก็กลัวกันอึ่งอ่างเลยผมไม่เคยกลัวเลยแต่แมงสาบมันกลัวมันแบบมันไม่ได้กลัวน่ากลัวน่าเกลียดอะ They're nasty. สาบอะอะไรอย่างงี้หมดเลยไม่ชอบ I'm with him. ครับผมส่วนของเปรมเหรอ Geckos. ไม่น่าพอกันตุ๊กแกตุ๊กแกก็ได้ ไม่เป็นกลัวตุ๊กแต่จิ้งจกผมไม่กลัว I love how his reactions are the same as mine. แต่ไม่ค่อยมีนี่กลัวในตัวเองดูแบบอยากเรียนเหมือนกันครับภาษาจีนถ้าพูดได้ตอนนี้ก็วอชิวฮวนชิวปอจิว แปลว่า ฉันอยากกินสันปะโอเค So cute. That's the kind of sentence that I would expect him to be able to say for some reason. ก็ไหนๆก็สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องทุกๆเรื่องเลยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมกับพี่หมุนจะได้ไปเจอพวกคุณครับผมใช่ครับผมก็เราที่จริงเราพูดมาหลายปีแล้วนะว่าเราอยากเจอพวกคุณตัวเป็นๆอยากไปจัดแฟนมีตที่นู่นเนาะใช่อยากไปให้กำลังใจคุณแบบตัวเป็นๆมากกว่าการผ่านกล้องอะไรอย่างนี้ก็ Oh my god, that changed so quick. Oh wait, I can't get into this cuteness right now. That was so sweet. Let's go back to this for a second. That was so sweet. It really kind of threw me that they're wearing... This is in the interview, the photo shoot they're talking about is this photo shoot in the magazine that I have. I have this magazine. So that kind of threw me that they were wearing the same outfits and the same hairstyle. For me, there's something about the way that they work together, and I've seen a lot, especially on Twitter and kind of behind the scenes of Between Us and stuff, when they talk about their work together. They have such great respect for each other to the point where even like NC scenes and kissing scenes, they will like ask for permission first from each other and stuff like that. There's just something like really respectful about their relationship towards each other, and then how close they are as well, that they like Boon even notices like the way that Prem looks at his fingers and stuff like that, or will smile in the mirror. These tiny little details that you kind of pick up on when you're friends with someone and work with someone for years and years. They're very attentive towards each other, and it's just something so sweet. And it's just a different type of friendship that they have, where they're not blatantly fan servicing and pretending to be a couple. If you ask them if they're a couple, they'll say, you know, that's our business, that's private kind of thing. They won't confirm or deny it. They're not out here trying to sell a relationship between them or anything like that. They're very genuine and down to earth. So I feel like I like them for that reason as well. They're quite wholesome though. I like them a lot. If you can't tell. By me smiling every time I see him in my only 12%. And they're also one of the first actor pairings that I ever saw.
because in May when I watched Cutie Pie, I saw these two, did I not? And I had no idea how much I would end up liking them. I think I just casually said something like, "Oh, they look cool," and I had no idea who they were. And someone commented saying it's really weird to see someone not know who Boon and Prem are, and I was like, "Who?" And it just kind of went from there. And I looked into them, and then Even Sun happened, and Until We Meet Again, and now Between Us. I mean, anyone who kind of knows me quite well by now through this or through Twitter or anything like that, you'll know that I don't normally like to be a fan of actors, only characters. And one of the reasons for this is like the amount of kind of regret that happens if there's suddenly a scandal or a controversy from their past, or they fuck up in the future, something like that. It can be very problematic, and it can then end up ruining characters and shows that I already like. I've seen it happen to other people, and I don't want that to happen to me. As someone who avoids conflict and drama anyway, and I really don't like conflict or drama, for me it's always been easier just to not learn about the actors, not learn about the industry too much, and just enjoy a series and the characters and only comment on them. But there are a handful of actors that are the exception to this rule, and Boon and Prem are definitely one of them, or two of them, I guess. I would happily watch a series just because it's got them in it. And I would never normally do that for many other people. That was very, very nice. I liked that interview a lot. I really did. I think these guys have been paired in something else, right? Was it Seven Project? I don't remember. But I've never seen these guys work together until my only 12%. But I did know of them. I've followed Kuha on Twitter since, I think since Until We Meet Again, when I first saw him. I ended up like following Boon and Prem and literally everyone from Until We Meet Again. So I was following Kuha, and I was starting to see more and more videos and pictures with Santa. And then on TikTok as well, they're all over TikTok and they do dances together and stuff. And I was seeing them a lot, and I really liked kind of the vibe that I was getting from them. So I've seen Kuha be paired with other people previously and in other roles. And I don't know, even just from Twitter and TikTok, the vibes that I was getting, this was like the first time that I had seen him with someone that I actually felt really suited him. And they were really, really sweet together. So one of the main reasons I wanted to watch My Only 12% was to see what these guys were like working together and see what their dynamic is like as well. I don't really know too much about their dynamic other than that they post a lot of TikToks together, and they're very sweet together. So hopefully I'll learn a bit more about them behind the scenes kind of thing from this. Let's go. หรือเขาห่วงใครบ้างไหมเพื่อนเขาเป็นคนห่วงเพื่อน ไม่ ไม่ค่อย เขาห่วงหนูค่ะ ลาเล่น ทำไมไม่มา I love him. Kuha is so sweet. นี่ก็แบบไทยยัง เอาหน่อยที่สุดได้ปะคือผมไม่คุยกับเขาเลยอาทิตย์หนึ่งก่อนวันเกิดครับผมเพื่อที่จะแบบ I saw this video. It's the first time I've seen Kuha get pissed off. เราไปเก็บแก้วกันที่วาร์ปคาเฟ่ แล้วก็ถ่ายวอล์กอะไรนู่นนี่นั่น แล้วพอทำคอนเทนต์เสร็จ ตอนแรกจะแบบไปสยามต่อแบบ ใช่ ไปเที่ยวไปนั่น ไปเดินเล่นอะไร อะไร เงี้ย เฉย แล้วเราบอกว่าเราติดมันแล้ว เราไม่ไป นี่ก็แบบ หน้างาน แล้วเขาก็จ่อยเลย ห ตอน น้า นั้น งาน เขาก็จ่อยเลยเขาจ่อยเลย ไม่ไปก็ไม่ไปอะไรเงี้ยเซ็งดีเซ็งมาก สักไปแบบเดินมาแฮปปี้เบิร์ดเดย์ที่อยู่อะไรวะเนี่ย โกรธจริงตอนแรกแบบโมโหอะไรเนี่ย เรื่องที่อีกฝ่ายหวงที่สุด ห่วงเหรอก ระเป๋า ไม่กอดไม่กระเป๋ากระเป๋าห่วงกระเป๋ามาก คือเขาจะมีใบหนึ่ง อย่ามาเวอร์นะ เป็นดีออ เพราะมันเป็นรอยง่าย มันจะเป็น อ ผ้ายังไงนะ ไม่ใช่เป็นผ้าครับสายเป็นผ้าตัวกระเป๋าเป็นหนังสีดำ ตัวกระเป๋าเป็นหนัง แล้ว ซึ่ง มัน จะ เป็น เป็น ใบ หนัง ที่แบบ เรียบ เรียบๆแล้วมันเป็นรอยง่ายมากเล็บหรืออะไรมันเป็นมาก ๆแล้วคือทุกครั้งที่เราจะจับกระเป๋าเขาหรือแบบจะยกให้อะ ยกให้เลยจะจับ เขาก็จะพูดว่าแบบอย่า ก็ได้
เล็บระวังเล็บ หยุดอย่าจับระวังเล็บ ระวังเล็บระวังเล็บนะ ถ้ามาตรงนั้นแบบไม่ได้แบบเลี้ยงเป็นลูกเลยทีเนี้ย แต่จะมีอีกใบหนึ่งที่ไม่ใช่ลูกรักเขา ไปป้า ที่ผมใช้ประจำ ก็ นั่นเอ ลู ง กรักนี่ก็รักแต่ว่าเรารักเขากว่าไงเราเลยสลายเขาได้เห็นไหม เป็นฟิลแบบ Oh, that's sweet. มาไม่ได้โยนทิ้งเราก็ดูแลอย่างดีแต่โมเมนต์นั้นมันก็แบบ เอาไป แต่สุดท้ายดีออก็เป็นรอยเพราะหนูอ่ะขับตอนขับรถแล้วมือล้วงแล้วเบรกฟืดเป็นรอยแล้วแบบพีคอันนั้นแหละ มันต้องมีอยู่แล้วเป็นของใช้ไง Mhm. วันนี้รอยก็ยังอยู่เราให้ดิ เรื่องเราไม่ค่อยมีแบบเขาห่วงของยากมากเลยเขาไม่ หรือเขาห่วงใครบ้างไหมเพื่อนเขาเป็นคนห่วงเพื่อน ไม่ ค่อย เขาห่วงหนูค่ะเราเล่นไม่มีหุ้นเล่นสุดเหรออุ้ยเรื่องไม่ได้ระหว่างการแสดงกับการเต้นคือสองอันเนี้ยมันอยู่แรงค์หนึ่งเหมือนกันแบบคู่เขาเต้นแล้วเขามีเสน่ห์มันดึงดูดสายตา I agree. เห็นตรงนี้แต่รู้สึกว่า I've seen both. I agree. เรากว่าสำหรับเราเพราะเราเห็นเต้นเขามานานแล้วไงการแสดงเขาทำได้ดีเหมือนกันเลยก็รู้สึกว่านี่แหละนี่เขาเก่งนี่ครับอยากเห็นการแสดงของน้องแซนต้าแล้วก็แถมเอิร์ธไปด้วยคนหนึงเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็แถมทุกคนในเรื่องนะครับรุ่นรัก 12% นะครับ My Only 12 Piece ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พูดอะไรอ่ะบ๊ายบาย Cute. Cute, cute, cute. ช่อง มาดันดอทฟันด้วยนะครับ เย้ All right. Look at this picture. Look at these pictures. They take such good pictures together, no? We're gonna leave it there while we talk about them. I love them. That's it. Next video. I do. I really love them. I think this is the first time that I've seen mini Earth with someone that I'm like, I want them to stay with that person. There's not too many actors like that for me. Boon and Prem, and I swear there was another. There was another pairing where I was like, I don't want them to work with anyone else. Mini Earth used to be one of those people where I was just happy seeing him with whoever, and just kind of seeing the talent of his acting. But I have to admit, through the Twitter and the TikToks and the My Only 12%, and then this interview as well, I just feel like he's kind of moving into the other box for me of like, actually I really like these two together. I want to see them keep working together. They're very, very charming. I mean, I've always thought that Mini Earth was very charming. He has an incredible dress sense. He's always looking flawless. He always looks beautiful. He's just got like the most fantastic smile and laugh and a very kind of cute way of talking. So I've always been kind of enamored by him and thinking that he's just a really charming person. To see him with someone that kind of brings that out in him and they suit each other really well, I like it a lot. Let's find out. He's 19 now. I keep thinking he's 18. So he's 19 and Earth is 26. For me, the age difference doesn't come across. And it's not just because Earth looks and acts younger than he is. It's also because Santa acts older than 19, right? There's something about... I was talking on Discord about this to another friend who really likes these two together. Santa has this way of taking care of Mini Earth in a way that kind of goes beyond his years. There are clips of him just constantly checking that like Earth's outfit is okay and not like revealing too much or anything like that. Not in a possessive way, just in a like taking care of him way. You just see like all of these little clips of like he's very attentive and takes care of Mini Earth quite a lot. So he does kind of come across like he's older than he is as well. That in this offering to like drive a really long way to pick Earth up and take him somewhere. To do that for like your friend and colleague and stuff, I think that's very sweet and generous. He does come across like quite a generous person. The age difference between them, I know it bothers some people. I think people who watched anything they were in before My Only 12%, I don't know how far back that goes. But because I've just discovered them very recently, and he's 19 and he's 26, and they both kind of come across actually like one acts older and one acts younger, so they both kind of come across similar in maturity levels and in age.
They suit each other really well, and they just seem very happy together. Something about this whole interview was so charming and so cute, and they were just smiling and joking and stuff like that. They're very comfy together. You can tell that they're both very comfy. They even like finish each other's sentences in certain places, and finish each other's stories, and kind of jump in and kind of compliment each other, what the other person's saying, but like in a way that they just work really well together. It's not like they're arguing or anything. I think it's so, like, look out, there's something so cute about them. I like them a lot, no? This interview has just made me like them more. I do hope that they get to work together again on something else. I have no idea if they're going to, if they're gonna work on something after My Only 12%. I would hope that they do. And if they do, I would watch it for sure. Alright. Speaking of charming cutie pies, next we have First and Khaotung. These guys have got a history with me too, no? Khaotung, I first saw him in Tale of a Thousand Stars, which is like the third thing I ever watched. Back in like June, I think. He was so soft and marshmallowy to the point where I can't believe that it's Khaotung that played him, because now I see him as, I mean, I've seen him in The Eclipse, I've seen the pilot for Only Friends, so he's a very versatile actor that I've seen quite a few times now. And then first, I saw him in Not Me as Yok, and I loved him immediately. Yok was so likable, no? And then in The Eclipse. So I've seen these guys a fair bit in different things. And I feel like I've seen like quite a few different clips and videos here and there of their dynamic in real life as well. I know that they've been best friends for like 5+ years, and they've really wanted to work together, which obviously definitely helps with their chemistry levels when they're working together. I feel like I know them quite well already, but I don't think I've ever actually watched an interview with them, so that's what I wanted to do with this one. That's what we're doing. คุณอยากชนะไหมเกมเนี้ยตอน They're wearing matching outfits. It's so cute. ง่ายไปอ่ะไม่ยกมือเลยเนี่ย คุณตอบก่อนสัก3 อัน ผมชอบอะไรท้าทายงั้นคุณตอบเลยข้อเนี้ยง่ายๆหมา พันอะไร I can't not smile when they're on the screen. I can't. They both have the most adorable smiles and laughs, no? ครับ เฟิร์สครับ เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็ประทับใจ ประทับใจอะไร ประทับใจ They just make each other smile all the time, ขอบคุณ no? มากนะครับวันนี้ One of them talks and the other one just quietly listens, and then they just smile. It's so sweet and wholesome. ทำไงดีอ่ะ1 คำถามผมจะมีแค่1 คำตอบเสมอเลยเพราะผมไม่ได้หลายใจ บอกคนที่ชอบที่สุดมา 1 2 3 4 5 6อุ้ย พร้อมไหมต้องตอบภายใน ครับ 5 วินะ ครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่คำถามแรกค่ะวิธีกินข้าวตอนแขนเจ็บค่ะเฟิร์ส มือซ้ายตะเกียบแล้วก็เพื่อนครับครับ เพื่อนเขาช่วยยังไง พ่อนครับ คีบให้อะไรอย่างเงี้ยบางที ใช่ครับ I love how he looked at Khaotung when he said that. ไม่เห็นไม่มีใบ ไม่มีใครบอกอาเก่งอ่อนให้ ต่อไปก็ยังอยู่ในหมวดผลไม้ ครับ I'm just dying of cuteness right now. โอ้ย I can't. คุณตอบก่อนสัก3 อัน ส้มโอ คุณตอบเผื่ออย่าผมดูโง่ เมลอน ฝรั่ง คุณตอบก่อนสัก3 อันสัก3 อัน ไม่เราเล่นได้เองเราคิดได้เองใช่ ต่อไปค่ะอยู่ในหมวดสิ่งของ โหกว้างขวางมาก 1 2 3 กระเป๋าเดินทาง The look on his face. ไหวปะ อ่อนให้ผมเห็นแวบแรกก็รู้แล้ว มาดูภาพต่อไปว่า ผมชอบอะไรท้าทายงั้นคุณตอบเลยข้อเนี้ยง่ายๆ น้องต้องตอบชื่อน้องเขาให้ถูกด้วยนะสายพันธุ์อะไรสายพันธุ์ จริงเหรออุ้ยอันนี้ยากนะ They both got confused at the same time. Look. พันธุ์อะไรสายพันธุ์ จริงเหรออุ้ยอันนี้ยาก Simultaneous เล่น confusion. ด้วย That was หมี cute. กิสลี่ ทีเนี้ยเมื่อกี้เราตอบมีกิส
ตัวนี้ต้องตอบ หมีขั้วโลก หมา แมว แมว 1 2 3 นกฮูกเหมือนมาก แมวครับสกอตติชโฟลด์ I was gonna say that was so specific. ด้วย มึงจะมันเก่งขนาดนั้นเลยไอ้ปะทอง So cute. สุดท้ายหรือเปล่าอันเนี้ยน่ารักมาก ครับ เขาจะส่งเสียง เสียงลือเสียงเราอ้าง อันใดลือ พี่เอ๋ย โอเคอ่ะต่อมาภาพสุดท้ายนะ1 2 3 หมาเหรอ หมา พันอะไร ใช่ถูก พันบางแก้วบางจ่า ไม่ใช่ ชื่อว่า ไซบีเรียน ไอเนี้ย ชิสุปอม ไอ ป เนี้ย อม โกลเด้นรีทรีเวอร์ บอกแล้วไงมันเก่งมากนะ So cute. Oh my god. วอร์มอัพเกม วอร์มอัพเกม ตอนนี้ให้ฝากผลงานก่อน ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็มีซีรีส์เรื่องคาดนะครับ ครับ ที่กำลังออนแอร์อยู่นะครับ ครับ แล้วก็ข้าวตังก็มีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ You did a แล้วก็ damn good มี job ซีรี too. ส์ It's such a good ที่เรียกว่า song. พระจันทร์มันไกลครับ น่าจะออนแอร์เร็วๆนี้แหละครับ ก็ยังไงฝากพวกเราทั้งสองคน แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ Yeah, I haven't made my mind up about that one yet. 10แล้วเพื่อน 10 อีกทีนึง10 อีกทีนึง Oh my gosh. หัวของผมมันพูดว่าแป๊บนึง ขอโลกหยุดหมุนก่อน เสียงในหัวของผมมันพูดว่า กูทำเกิน ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังไง โอ๊ยแป๊บนึงนะผมว่าโลกมันหมุนอีกแล้ว ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ Cast Talk EP นี้นะครับ ครับ ข้าวตังนะครับ ครับ ฝาก ผม ดูกันเยอะนะครับ ครับ บ๊ายบาย They're too cute. หน่อยหนึ่งบาย They're too cute. My face hurts from smiling so much. My face hurts. They're so cute. Oh my gosh. Their smiles make me smile. And there's something about the way that Khaotung looks at First when First is talking. I noticed it so many times. It's so sweet, no? He just like hangs on to every word. The game was so cute. It was so cute. Oh my goodness. You definitely can tell that they're besties for sure. It was so sweet. There's so much sweetness. So much sweetness. When he was able to give like the full breed of the cat, and then right away afterwards, First was like, "That's a dog," and he's like, "Yeah, but what breed?" It was so good. No, it was so good. I love it so much. They come across like really respectful of each other, like Boon and Prem do, right? They listen to each other. They don't like talk over each other too much. They respect what the other person's saying. They just look at each other. When the other person's talking, they just hang off every word. It's very, very sweet. I like it a lot. They're very wholesome. They're so wholesome. And I was just smiling for almost all of this. It was just beautiful. And there's something about First's smile that just makes you want to smile too. It's really wholesome. They're wonderful. I have nothing bad to say about them. I love them. I loved the eclipse. I'm so excited for Only Friends. They're such talented actors that they can kind of portray the cute fluffy side of the roles that they have, and then kind of flip the switch and go into something like the eclipse or Only Friends. This is definitely another one of those actor pairings that now that I've seen them together, I just want them to work together all the time. I don't know, I really like it a lot. You can definitely tell with them that they're very comfortable with each other. They play Valorant, which is my favourite video game to play, so obviously I relate to them with that as well. They play Valorant with Powin. I don't know, they're just so sweet and wholesome.
And every time they smile and laugh, I smile. And they smile and laugh a lot. No, there's just something so happy about them. I think it says a lot about them that for this entire interview, I didn't really make any kind of commentary. It was just me laughing at how cute they were. They were so sweet, no? Next we have JimmySea. I fell in love with Vice Versa. It, you know, it definitely had its flaws, don't get me wrong. But I loved it so much, and I loved these two, and these two were what made me love Vice Versa as much as I did. I missed them so much. Anytime I see any clips or pictures of them, I just want to rewatch Vice Versa. ขณะนี้ก็เวลา I love them. 15 นาทีนะครับวันนี้เป็นวันว่างของจิมก็เลยชวนน้องซีมากินข้าวแต่ว่าน้องยังไม่มาไม่รู้ทำไมสงสัยเมื่อวานพวกเราถ่ายกันถึงเช้าเลยครับตั้งแต่บ่าย 3จนถึง 6 โมงเช้าของอีกวัน That's a long time. แต่ว่าผมโทรตามน้องแล้วแหละน้องน่าจะใกล้มาแล้วครับ Cute. I'm so excited for Last Twilight, you have no idea. I'm so glad I got to see Jimmy in something else after Bad Buddy. Because when I look at him now, I don't associate him with Bad Buddy at all. I don't even think about it. I only think of Vice Versa. So it definitely is like changed my impressions. อันนี้เฮียน่าจะชอบครับรู้ใจจริงๆเลยพี่ว่าซีน่าจะชอบอันนู้นพิซซ่าเขาเต้นพาสต้าเส้นพาสต้าเหนียวนุ่มแต่ซีชอบแบบซอสของมันนะแบบมันให้ความแบบกลมๆดีมางั้นเรามาระเบิดโลดีกว่า There's something really endearing about him. I don't know what it is. He's so sweet. ต้องเรียกว่าเทลเยอะนะเยอะนี่คือเป็นแผ่นรองจานเนาะแต่ว่าระบายสีได้คือเขาก็เอา I need to get a JimmySea poster for my แต่ room. ผมรู้เฮียจิมชอบสีไหนแน่นอน They're so beautiful ถ้าเรา now. เป็นทะเลเราชอบสีไหนเอาด้วยนะครับทุกคนไปแล้วครับ I love you. So sweet. There's something. I'm not ready for you guys. I'm gonna need a whole lot of strength to get through that. There's something. Where was it? I found it. There's 2 seconds of this clip that summarize one of the reasons I love C so much. Ready? ของเขาคือตัวเส้นพาสต้าเส้นพาสต้า This face. That right there is my sole reason for why I've just become like so in love with him already. There's something so sweet about him though. Like protect at all costs. It's so cute. I fucking lost it internally at this point. I like them a lot together. Obviously, this interview, we don't get to learn too much about them. It's mostly them trying food. But you do get to see that they are very comfortable with each other and they talk together really easily and stuff like that. I like them a lot, I really do. I'm really excited to see their next series together. They definitely strike me kind of like EarthMix, where I feel like I'm never going to watch them in something that's not going to make me emotional in some way. Both Vice Versa and the vibes that the last Twilight pilot gave off, they kind of come across like kind of sweeping romance kind of stories, you know? And I think they pull off that kind of story really well together as well. I like them. I'm definitely going to be watching Last Twilight to see them again, and it's definitely one of those series that I picked up because it's got them in it, which is always a good sign, right? Oh, I have to do Wordle real quick. Hang on. Yeah, I don't know. I don't know if I would necessarily yet put them down in the group of I never want to see them work with anyone else or anything like that. I'm not like overly attached to them, but I do think they did a really good job with Vice Versa, and I am really excited for Last Twilight, and I was really hoping they would get another project together that was kind of similar in that kind of sweeping romance kind of vibe, and that's exactly what they got. So I was really pleased for that. I like seeing them work together, I really do. Next.
My love for these two is surprisingly strong considering I've only ever seen them in one series together, no? I saw them in Tale of a Thousand Stars. I loved them. And since then, I've watched. Oh, on my birthday, someone got me to watch something, right? It was like a short film and then like a music video as like a sequel, and that was really sweet. And I've literally not seen them in another series. I think I've seen them separately, like Mix was in Vice Versa, Earth was in Love by Chance. But I love them, and I've just been kind of surviving on like clips of them and things like that. There's been the clip of Neo kissing Earth on the cheek and then Mix smacking him is like one of my favorite clips at the moment. My friend sent it to me, and I laugh every time I watch it. Again, it's another case, right, that they're friends. They've been friends for a long time, and I think they were friends, and then they kind of grew apart for a bit, and then they kind of got reunited and became friends again. I've watched a couple of the episodes of. Is it called EarthMix in Space, or did I make that up completely? They've got their own little YouTube show, right? I watched a couple episodes of that where they did like a pre-wedding photo shoot and stuff like that. They're really sweet. I have a thing for actor pairings that are besties, apparently. I don't know. And Moonlight Chicken could not be further away from the kind of show that I want to watch, because I can't stand love triangles, I can't stand cheating, anything like that. I have refused to watch anything with cheating in it. I've dealt with love triangles, but I refuse to watch anything with cheating in it. And I've still been considering watching Moonlight Chicken just for these two. And FirstKhao. I don't know, like there's something about them. So this is a little interview with them, I think, with Kaz Talk. I like Mix so much. He's kind of got a bit of an attitude to him that I really like, no? His sense of humor is just my kind of humor. Oh, Kaz, they're the people that did the FirstKhao interview too. กินข้าวครับกินข้าวครับไปเที่ยวครับเพราะว่าผมทำงานแล้วไม่ค่อยได้กินข้าวก็เลยถ้าหยุดผมอยากกินข้าวทั้งวันเลยเดี๋ยวพอไม่มีจับเวลาแล้วไม่มีจับเวลาแล้วอ๋อเหรอโอเคเกมตอบแบบไหนให้ตรงใจเธอกติกาการเล่นเกมทีมงานจะมีคำถามเตรียมไว้ให้ผู้เข้าแข่งขันคนละ5คำถามครับโดยให้ทั้งสองคนทายใจฝ่ายตรงข้ามว่าจะตอบว่าอะไรครับแล้วให้พูดออกมาพร้อมกัน I really like these mini games that Kaz do. I feel like I need to see all the pairings that I like do them, but at the same time it's probably easier for people like these guys and FirstKhao, right? Because they're friends, they know each other well. Lie. ดุครับชอบแกล้งชอบง้อ Cute. ผมไม่ชอบกินของหวานไม่จริงไม่จริงโอเคช่วยมาเป็นพอแบงค์ของเราหน่อยได้ไหมเวลาเราเหนื่อยเนี่ยเราจะได้ He's trying not to laugh. Cute. Oh, they both broke at the same time. ช่วยมาเป็นพอแบงค์ของเราหน่อยได้ไหมวันไหนที่เราไม่ไหวเราจะขอชาร์จพลัง ช่วยมาเป็นพอแบงค์ของเราหน่อยได้ไหมวันไหนที่เราไม่ไหวเราจะขอชาร์จพลัง Cute.
ได้ก็ได้ครับผม Cute. ผมสองคน Very, very cute. ขอฝากซีรีส์ทานพันดาวนะครับผม I've not seen it in ages. I rewatched it like shortly after I finished it for the first time, จะเจอปัญหา and then I could cry no more. I have not watched it since. นะผมก็ขอฝากซีรีส์ทานพันดาวไว้ด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูอาจจะได้รับทัศนคติใหม่ๆได้มุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตหรือว่าได้ข้อคิดอะไรดีกลับไปนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ My Stardew Valley show. ทางช่อง GMM25 แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ไลน์ทีวี Take me back to Papandao, please. บ๊ายบาย And you don't start the next. I was gonna say, do not start the next video. You can tell how much I loved it though, because other than the rating it got, I only ever buy the box sets for the shows I absolutely love. I've only got the box sets for Tale of a Thousand Stars and Not Me. And I wanted to get the box set for Until We Meet Again, but it's been out of stock for a long time, and I don't think I'll ever be able to get it. But I really wanted it, and the Eclipse, I've ordered the box set for that because I loved it so much. So I only really buy the box sets for the shows I really, really love. And the fact that Tale of a Thousand Stars was one of the ones I bought, it kind of speaks to the amount that I really enjoyed it as a show. It was really beautiful. They're like FirstKhaotung, right? Like, you can tell they're really good friends and they're very comfortable with each other. I like that they don't put anything on for other people. They're just being themselves, and that is just like perfectly enough. The way you could tell they were trying not to laugh, especially Mix, and then they just broke at the same time. So sweet. They're so sweet. I really like the Kaz interviews because they're really funny and cute. But again, they are kind of like, how well do you know the other person? So I feel like they probably do work better on people like EarthMix and FirstKhaotung, who have known each other for years and they do know each other. I like it. I like them a lot. I really do. These two and FirstKhaotung, those four are the only reasons I want to watch Moonlight Chicken. I care nothing for the plot. I care nothing for the cheating aspect. I just want to see them again in a new series. I love them. They're so genuine. And there's something about Mix's sense of humour that I find really funny. This right here is why I love Mix so much. This is like one of my favourite videos right now. This kind of sums up his sense of humour. I love it so much. For context, this is Earth. The person in the back here is Mix, and then this person in white is Neo, who I also love, right? This is like my favourite video right now. I love him. I love him so much. Neo kisses Earth on the cheek, and he looks immediately to see if he gets a reaction from Mix, and then he's like, oh, I guess I got away with it, and just carries on talking, and Mix just does not break eye contact from the camera at all. He's like, what? Love him. Love him. He's like, bitch, you really thought you could. His sense of humour, I love it so much, no? The comments are just praising EarthMix, calling them a blessing from heaven. Someone give me strength to watch Moonlight Chicken, honestly. I want to see them in something again. I love them so much. The way that I have been so impacted by them by only really seeing them in one series together. Okay, and for the last interview, and we've got FortPeat, who I really enjoyed seeing in Love in the Air. Sky and Propai's story was definitely, it was a lot. Don't get me wrong, it was a lot, but I loved it. So I'm very pleased to kind of see an interview with them. I don't think I've seen a full interview from them. I've only kind of seen little clips and shorts and things of them. So it'll be nice to kind of actually hear them talk and kind of see what their dynamic is like a bit more. So let's go into it. คำถามข้อแรก Love in the Air ออนแอร์จบไปแล้วตอนนี้ผลลัพธ์เกินความคาดหมายจากที่เราคิดไว้ไหมมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกดีเกินคาดไหมแล้วมีเรื่อง Peat is so beautiful.
They both are, ที่ but รู้สึกว่าดี my เกินคาด goodness. เยอะกว่าครับก็มันคือซีนนี้นั่นเองที่แบบว่ามันออนแอร์มาตอนก็ท้ายเรื่องแล้วกว่าจะได้พูดก็คือซีนไดอารี่ครับซึ่งจำได้ว่าตอนนั้นน่ะเราใช้เวลาถ่ายไปทั้งหมด2 ชั่วโมง 2 กว่าได้ hours to film a โดยที่ไม่ single รู้ตัวเลย scene. แล้วก็เป็นซีนดราม่าด้วย ซึ่งก็เป็นความยากของเรา2 คนพอสมควร แต่ก็ดีใจที่มีคู่ตัวเองละกันครับที่แบบตั้งใจทำแล้วก็เชื่อมั่นจนทำออกมาได้ดีที่สุ I ด remember รวมถึง seeing a แบบว่า behind ขอบ the คุณ scenes clip พี่ from เม that ย์ where he พี่ couldn't เม stop ย์ crying พี่ after ทุ they กคนรวม said ถึง cut, acting coach ที่สอนเราจนแบบ and Fort had to ออก like มา hug ได้ him ดี and stuff. ขนาดนี้ทั้งที่แบบเราทั้ง It 2 did คน seem เป็น like a มือ really ใหม่มาก challenging scene. ครับตามนี้นะครับ อยากเล่นบทที่มันคอมเมดี้บ้างครับคอมเมดี้กว่านี้อะไรเงี้ยไม่ค่อยดราม่าแต่ก็อยากเล่นทุกอย่างนะผจญภัยก็ได้อะไรก็ได้ครับที่ได้เล่นด้วยกัน เหมือนกัน โอ้โห เพราะรู้สึกว่าก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นคู่กับฟอร์ดอีกแล้วก็ Yes, รวมถึง please. ถ้าเกิด I ว่า would be there มัน for จะ it. มีอีกสักผลงานหนึ่งอะก็คงขึ้นอยู่กับพี่เมย์ด้วยแล้วก็เรตติ้งต่างๆรวมถึง ใช่ แฟนคลับทุกคนที่จะคอยซัพพอร์ตเราแบบมากขนาดไหน ใช่ ถ้าเกิดมีโอกาสก็คงดีใจเนาะ ใช่ ส่วนบทที่อยากเล่นก็เหมือนที่ฟอร์ดบอกว่าอยากเล่นบทผจญภัยแล้วก็อยากเล่นบทคอมเมดี้บ้างเพราะรู้สึกว่าบทสกายเป็นบทที่มีความเครียดแล้วก็ดราม่า You're telling me, ก็เลย fam? แบบว่าอยากเล่นอะไรที่แบบ I was so ส stressed. นุกกับบทบาทมากกว่านี้ใช่ครับ คิดว่าฝั่งตรงข้าม That would be nice. พี่พีทเหรอครับพี่พีทเหมือนแมวครับ ทำไม มีทั้งมุมดุและมุมอ้อนครับผม Yeah. ส่วนฟอร์ดผมว่าฟอร์ดเหมือนลิงครับ เพราะว่าอยู่นิ่งไม่ค่อยได้แล้วก็จะชอบแบบชอบแกล้งชอบวิ่งไปวิ่งมากระโดดเกาะนู่นนี่นั่น คืออยู่กับที่ไม่ค่อยได้ เป็นคนที่เหมือนแบบมีแบตทำงานอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนลิงครับ แต่มันเป็นกลิ่นผู้หญิงครับกลิ่นออกฟรุตตี้หน่อย ผมช่วยได้ไหมครับช่วยได้ไหม อ่า ไม่ใช่กลิ่นฟรุตตี้ด้วยซ้ำ กลิ่นอะไร มันเป็นกลิ่นออกหวานนิดๆเป็นกลิ่นมีเบสมาจากกลิ่นมะพร้าวครับ เห็นไหมมันก็ฟรุตไหม ฟรุตตี้มันคือออกกลิ่นแบบว่าผลไม้สดชื่นอันนี้มันออก แล้ว ก มะ ลิ่น พร้าวไม่ใช่ผลไม้เหรอ มะพร้าวมันออกกลิ่นหวานๆนิดนึงมะพร้าวที่ไหนเขาออกกลิ่นฟรุตตี้กันไม่มี ก็ฟรุตตี้ฟรุตก็คือมะพร้าวไงฟรุตตี้ เชื่อผมครับทุกคน Cute. สุดท้ายนะคะอยากบอก ก็จริงๆตั้งใจฝึกพูดภาษาจีนอยู่ครับ ใช่ เพราะว่าอยากจะขอบคุณทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็พูดได้แค่ประโยคเดียวอยากบอกว่าหัวไอ้หนีครับ อันนี้ว่าอันนี้แล้วผมว่าเถียนหนีครับ นี่ แค่ว่าอะไร ฉันคิดถึงคุณไง อ๋อว่า ใช่ไหม เฉียน ครับ หนีด้วยครับ ถูกไหมครับ ถูกด้วย ว่าเถียนหนี เสียงมี เสียงหนีว่าเสียงหนีเอาไหมว่าเสียงหนีนี่ผิดไปนิดนึง It's cute that they're the phrases that they know. ถ้ามีโอกาสได้ไปประเทศจีนก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันนะครับ ครับผมไว้เจอกันครั ขอ บบ คุณนะครับ I won't lie. I didn't talk very much during that interview, I don't think. I got completely just invested in everything they were saying. I learned so much about them. 2 hours to film the diary scene. My goodness. That's a long time to film a scene that is very stressful and emotional anyway. I do think that it would be nice to see them be in a more comedic role because, like Pete said, Sky and Propai's story, it's a bit stressful and dark, no? So the idea to get like a whole series where he can kind of pull off that kind of cheeky humor, I'm all there for it. I really am. That's nice. I learned a lot. I'm not gonna lie. I didn't even know if they wanted to be in another series together or what their plans were or like how they felt working on the series. It was really nice to learn more about them. I really do like them. And I think they get along better than people give them credit for. Well, it's like Fort said, right? Like Pete is like a cat. He's got a fierce side and a soft side. People see the fierce side a lot in a lot of these clips online. And they assume that like Pete is getting annoyed by Fort and stuff like that. I think that they just, again, they don't give off the typical fan service that people are used to, and I think that's perfectly okay. I definitely prefer people that come across more genuine like this. I love all of these interviews. They're great. They're so great. I think the ones I enjoyed the most, if I had to name like my top 3, were definitely, and this is purely interviews, not the actors, because there's no way I would leave out Boon Prem. But for the top 3 interviews out of these 6 that I really enjoyed was SantaEarth, FirstKhao, and EarthMix. I think they were the 3 that I smiled the most during.
because all 3 interviews, they were so funny, they were so cute and sweet. This was a very long video. You're definitely going to be getting highlights because I've been here for ages. So yeah, that was good fun to do something a bit different and actually look at the actors behind the characters that I already love. So I think that's really, really cool. So I will be back tomorrow with a different video. I'm not sure which one it's going to be until I film it. I'm kind of a fly by the seat of my pants kind of person. But I hope you enjoyed this. All right, bye.